Tunin kihilna thei tah khat thusim hi seinom uvin ahi. Mihem in khatvei kom le thil khat ibol ding teng le, phatecha geltoh chetna bol angai in ahi. Achuti louva ahile, bolkhel um thei ahi. Adehsetna khatvei kom le lap ding igot valna lama ithil bol ho hi imanthahna ahi nom jin ahi. Hichun tunin thusim khat ana sei u hitin, hiche thusim a kona hi ikijildoh thei diu katahsan in ahi. Kei sang louvin hiche thusim chu ana sei tau hite. Mun khat a hin thinglhang lou bol mi nupa khat aum lhon in, amani hin nachakang khat anei lhon in ahi. Kidang tah khat chu hiche nachakang hin tui athah teng le golden egg ti chu sana tobang tui hi atha jin. Phat seh chule hiche tui chu atha jin ahi. Ahile miho chun atui chu avet uva ahile hoi asauvin, hijeh chun mantam tahtah in hiche golden egg sana tobang a tui chu akichoh jiuvin ahi. Ahile phat khat chu hiche nupa teni hi ahung pap se kha lhon tan, hiti hin lunggel ngaito ahin nei lhon tan, akihou lhon in. Kate, eini hin aphat seh a bou hiche golden egg sana tobang nachakang tui hi ikijoh sang a hin, thakhat in kijoh thei le hen ihao ding ahi, ihung in chen dom ding ahi, ati lhon in. Atin lunggel lhon in nachakang hi that hitin, oi hi jih keh le hen asunga hi golden egg dimset ding ahi ti chu angaito lhon tan ahi. Phat chun hiche nachakang jong chu aman lhon in, athat lhon in, a-oi chu ajih keh lhon in, atui um ding ham tia avet lhon le, atui chu khatcha aum tapon ahi. Ahile hiche phat a chun agil adimset in, athi ana lhon jong chu adimset tan, hiche golden egg khatcha chu ana um tapon ahi. Hiche a chun amani jong hahse in akisih lhon tan, kate, einin phat seh a sum imu jingna, ikiloset, ipapset jeh a hi ikithadoh ta hile em? Ikiloset val jeh le lap val ding igotna lama hi manthahna ikiboldoh hita hi, ati lhon in, hahse in akisih lhon in ahi. Kasopi deitah te ho, mihem in khatvei kom le thil khat ibol ding, itoh ding hi geltoh masa louvin akitong nom in, hiche chu khonunga kisihna thei ahi nom in ahi. Hijeh a chu thil khat bol ding iti ahile geltoh chetna hichu bol ding ahi. Chule kiloset val, papset val ti ho jong hi bol lou ding. Ajeh chu lap ding igotna lama hi manthahna ding thil jong kiboldoh thei ahi ti hi ihet jing diuvin ihin seinom uvin ahi. Hiche thusim iseinauva kona hi, hinkho imannauva thil khat ibol ding teng le chihthei tah in angai ti ikihetdoh diu katahsan in ahi. Ahile hiche tilkhouna thusim ihin seiu ana ngai ho jouse na umna mun cheh uva Pakai Pathen in phattheina boh tauhen.